Halo semuanya, selamat datang di channel Adastinaya. Pada video kali ini, kita akan membahas tentang jintan si ramuan alami untuk meningkatkan kesehatan tubuh. Jadi, mari kita mulai. Jinten adalah rempah-rempah serbaguna yang dapat meningkatkan kesehatan tubuh secara menyeluruh. Dengan memanfaatkan jinten ke dalam gaya hidup sehat kita dapat meraih manfaatnya dan menjaga kualitas hidup kita. Jinten, atau Cuminum-Ciminum, telah digunakan selama berabad-abad sebagai penyedap makanan dan bahan obat tradisional. Namun, manfaat jinten tidak hanya sebatas memberikan rasa khas pada masakan kita. Apa saja manfaat jinten untuk kesehatan tubuh? Tonton video ini sampai habis. Untuk yang baru bergabung dalam channel kami, bantu tekan tombol like, komen, subscribe, dan jangan lupa hidupkan notifikasi loncengnya. Yang like dan subscribe saya doakan panjang umur, murah rezeki dan sehat selalu. Mari kita simak beberapa manfaat jinten untuk kesehatan tubuh. 1. Jinten mengandung banyak nutrisi penting seperti zat besi, kalsium, magnesium, dan fosfor yang diperlukan oleh tubuh kita untuk berfungsi dengan baik. 2. Selain itu, jinten juga kaya akan senyawa antioksidan yang dapat melawan radikal bebas yang merusak sel-sel tubuh kita. 3. Jinten dapat membantu pencernaan dan meredakan masalah perut seperti gas dan perut kembung. 4. Jinten juga dapat meredakan gejala gangguan pernapasan seperti batuk dan pilek, dengan sifat antispasmodiknya yang membantu melemaskan otot-otot bronkus. 5. Kesehatan jantung kita juga bisa mendapatkan manfaat dari jinten. Jinten dapat membantu menurunkan kolesterol jahat dan tekanan darah, menjaga kesehatan sistem kardiovaskular kita. 6. Risiko diabetes tipe 2 dapat dikurangi dengan mengonsumsi jinten, karena jinten membantu mengatur kadar gula darah dan meningkatkan sensitivitas insulin. 7. Jinten juga dapat meningkatkan sistem kekebalan tubuh kita, membantu melawan infeksi dan penyakit. 8. Selain itu, jinten menunjukkan potensi dalam mengurangi risiko kanker dengan sifat anti-kanker yang dimilikinya. 9. Jinten juga dapat memberikan manfaat bagi kesehatan mental kita, membantu mengurangi gejala depresi dan kecemasan. 10. Nyeri dan peradangan dalam tubuh dapat dikurangi dengan mengonsumsi jinten, karena jinten memiliki sifat antiinflamasi dan analgesik. Dengan meningkatkan pencernaan nutrisi, jinten juga dapat membantu kita mendapatkan manfaat maksimal dari makanan yang kita konsumsi. Dalam pengelolaan berat badan, jinten dapat menjadi alat yang berguna dengan meningkatkan metabolisme dan mengurangi nafsu makan. Jinten dapat ditambahkan ke dalam masakan kita, digunakan sebagai teh herbal, atau diambil sebagai suplemen alami. Namun, penting untuk selalu berkonsultasi dengan dokter jika Anda memiliki kondisi kesehatan tertentu atau mengonsumsi obat-obatan sebelum mengambil jinten sebagai suplemen. Itulah pembahasan kita mengenai manfaat jinten untuk kesehatan tubuh. Semoga informasi ini bermanfaat bagi Anda.